Mare kising tai jati song no jo tono no belai keno lamsugo anio ketal blog ebakai ketal video jo tono lamsugo iko nahadi omo muya bosok rukjak wetei khibijak mufunjak ke ang tini norok no khlai phungnai oro ang tam khe muya songnai iko mo wahan pressure cooker ro mufunjak ke mixiwo hului kepek rebai kha moso to sorwoi pias ruwoi hasing ruwoi oro ang teisa pias rubi ke rawoi som tom rok ruwoi oro kaham ke mix khlainai oro kisasa gulmoris rekha black pepper oro mix kaham ke kepek khlai aro muyani iko o muyani hakoro supungnai iko norok nugui mangkhana iko muyani hakoro bebang o kepek wahan no supungui ribanyai oro teng sersinai inke ani karai bo belai kono sitrana hayada inke oro no ang seri tongkha tammale leng suka ang tai alka karai rutuklia oron sersinai hinai chongkha inke ikon hadi belai kono motomi tongkha chana musung tongkha belai kono balok suka ang sal balok kha ang wahan chaya tam himale ani boy saike jeng mangso kom chakhino janai ke belai kono mane control khai tongta ang ke ikona hadi ani buskango hani tuk bo belai balok suka mo ang use khayuta ke ang tamni himale ang hani tuk norok ano nugui tongna hani tuk bai ang prai no nugui tong khana baksa ano hani tuk ke belai khano sakni bagi kaham tai useful bongo tam himale aro jodi baja taja serjak rok tong thangke a hani tuk thok pusubo ke oily inyata ke napkin rok use thaina ya tissue paper rok use thaina ya aban bai no ang awang abaja tei jekunu fry ni manei khlai ka hangke aro hani tuko tono hangke ko ro muya pengjak muya wa omoke wasul muya bosok ta omoni bosok muya wasul bosok abono bosok saina rakjak ingko bai pengu wahan bai no pengu wahan kisa sata hangke tai aboni bahan ke awasul bahan ke abono achar snamui tonja ke ikona hadi muya ni season batabuk ke aboni muya bai muya norok nugui mangkhana ke belai kheno snamui chai naidi norok ba chawi ano sai khana di ke iko tini ang first time norok ni buskang first time nong na sekang roka ang chaya kuna norok ni buskang o mairok nge tini ke ang chai pnuga moke muya stuffing nge moke iko wahan bai muya wasul moke pengjak aro hasing tasing rok jak nge iko norok numang kana moke muya achar moke je stuffing ni bara kisasa ta abo mosideng nota aro taisa moso yok hai saplugui rekha nge iko tabuk ang cha sinai thoka belai keno muya wasul bosok norom duduk belai keno thok suka inke i jorao ang cha tutui norong no kaisa kahini sanam sungo ang kaisa kereng kothoma hai ang i idaningo silongo thangka norok nugui mangkhana inke ang silongo thangpuru belai keno mane silong to jara silongo thang phaijak bororok belai keno saimano aroni thairok belai keno naithok thai kebangma berai jangnai thai tongu tei kebangma tuisa kebangma tam chanai ang tabuk bokrok phayang tongkha belai keno naithok thaio ang thangmalia tami hinmale norok baksa saimano baksa saimiya na jara saimiya rok no ang sai khnar nam sungo ani hanok juk 2020 wo accident ngoi belai kheno komau klaijak ke a jora ni simi tak sak porjonto
bo bisnao no kalaijak ke belai kheno amano nugui bono nugui bekhasrangya belai kheno mane tam chanai jinda tongphono kethuibai baksa mane kethang tongphono kethuibai baksa ke abon boino ang Shillong thangai tongphono bekha tongthogya belai kheno ani hanokjuk tai ani amano nugui bekhasrangya belai kheno amano burichuk thanga tai ani hanokjuk bo mane boys nongka bo second ang first bo second ke tabu bini 45 years rong kha 46 rong kha ke 46 47 rong kha ta ke aboy kleino ang thangai belai khano bakha tongthokya takphono ang biji ui tong mane sakno biji khe tonyang ke ang muju man khe belai khano bakha mogu inke mare kising song tam khanyai hayadiba जों strong khe tongna nangnai tam male जों o sangsaro asaikai no जों mane kahambo tongnai hamyabo tongnai जों bekhano strong ma khanyai tam male जों ani hanokjuk ani ama ani joto manai songno ang kaito ni thani bebang no ya pharjak borok ni bini thani bebang no shuri wi ya pharjak bini musungtui ungthung tai bini naimani bisingtui naikolmung ni bisingtui no ungthung ge jung bekhano krak khema tonnai bekhano norom khe tonkhe ingla jung strong khema tongnai beli tongkhe ingla ge abonota sangsarni raida jung kalai tongkhe ingla jung basawi ma tongnai tamni hinmale chini jo tonino nukhung tongo busai busa tongo te chini ukulu tai bu komama tongkho ke जों je mansak जों chini responsibility जों khlainai aboni yakulo जों tai kunu munsa khlaiman ya abo kai torsimi se khlaiman nai inge bekha mogui bo munsa khlaiman ya जों tamni hinmale जोंले फानग्रि फानखे बेबां काइटोनि थानिसे इनके आबन बेनो आं आरो थाङैबो बोखास्रांया भिडिअ गोबांमा सनाम मालिया ब्लग गोबांमा सनाम मालिया ते आं जे सनाम जाग्रक बो एडिटिं खाइमिया बोखा हामिया तंथगिया इनके आबन बेनो आं भिडिअ रक सनामानिया ब्लग सनामानिया इनके mari kising song abona ani bekhani kok norok bai share khaiman tini kisa heleng ma hai ge iko ang mai chate norok bai ani kahini sai khenarui tini ang mai chabanya nai tongkha hingke belei kheno tam chanai sana boringlia ang oro triprao phaimani ang prai no 35 years plus tongkha ang tripurani tongmung jamung jotono surungui khibijak ri takmani mamui songmani chamung nungmung te event ang bati bu bokna ringu norok saideman nge atinin bage asok no joto